Tallimanngorneq juulip 31-at tusagassiortunut katersortitsinnut tikilluaritsi. Isiginnaartut, naalaartut, maanna tusagassiortut tamassi tikilluaritsi. Tassa ammaassinermi killiffik saqqummiunniarpara. Nalunaarit aamma nutarterneqarmat, taanna nalunaarit nutaaq aqaguminngaanniit atuutilertussaq Henrik peqatigalugu tassani qaaqqunikuuara, taava tassani sukumiisumik saqqummiussinissatsinnut tunngatillugu nassuiaateqarumaarpugut. Aamma oqaatigissavarput uani nalunaarimut tunngatillugu tassaavoq innersuussutsit naapertorlugu politikkikkut aalajangiineq. Aamma eqqaalaarumaarparput coronami tunillatsissimasut Nanortalimmi killiffia sumi qanoq innersoq. Saniatigut meeqqat atualertussat aqagunnguaq pisussaammata qanoq ittut iliuuseqartoqarsinnaaneranik Henrik aamma tassani nassuiaateqassaaq. Nalunaarutip nutaap ullumikkut tassani saqqummiunneqarneranni aqagu atuutilertussaq. Tassa imaappoq pingaarnertut oqaatigerusuppara inuit ataatsimoorsinnaaneranik tunngassuteqarput, qaqugukkut qanoq ittut katerisimaartoqarsinnaava. Tassanilu eqqummaariffigisassavut ukuupput. Tassa pisortat namminersortullu ulluunerani neqeroorutaanut atuarfinnut ilinniarfinnut ilaannut ilanngullugit atuutissanngilaq. Aaqqissuussinernut kommuninit allanit peqataasoqarnissaannut inerteqqutaarneq taanna suli atuuppoq. Tamanna aamma maanna nunanit allanit peqataasoqarnissaanut atuutilerpoq. Aaqqissuussinernut aamma pikkorissartitsinerit, isumasioqatigiitsinerit assigisaallu ilaatinneqarput. Avataaniit ilinniartitsisoqarluni pikkorissartitsisoqarsinnaavoq. Aatsaat peqataasut pikkorissartullu kommunimit ataatsimeerpata. Inini ikuallattoornissamut oqartussaasunut akuerisaanngitsumi annerpaamik inuk ataaseq naqqup annertussiani 4 kvadratmeterimik annertussuseqarpat tassani peqataasoqarsinnaavoq. Amerlassusiinissamut killiliinerit suli atuupput. Illup iluani aaqqissuussinermi isersimasinnaasut annerpaamik 50 procentiisa inimi isersimasinnaapput maleruaqqusat malinneqarpata inuit amerlanerpaamik 100 inuit amerlanerpaamik 100-nik isersimasoqarsinnaapput. Tassa imaappoq qatserisartut malittarisassaat naapertorlugit 50 procentiisa taanna ataallugu tassa taanna killiitinneqarpoq. Taavali aamma annerpaamik inuit 100. Silami aaqqissuussinerni inuit amerlanerpaamik inuit 250-it. Nalunaarutip uumap atuutissaassaaq januaarip 31 2021 tikillugu. Aamma oqaqqissuunga nalunaarutip uumap suliarineqarnera tassa innersuussutsit naapertorlugit politikkikkut isummerfigineqarnikuuvoq. Pappilissat amerlanermik utoqqatserpunga. Taamaattumittaaq ukioq manna Kalaallit Nunaanni pissartanngorniunnerit ingerlanneqarsinnaajunnaarput. Taakkununngalu aamma suloqarneq, volleyball isikkamik arsaanneq ilai ilanngullugit ilaatinneqarput. Uani inuit ataasiakkaat peqqissusaat salliutinneqarpoq. Aammalu upalingaarsimaneq najoqqutaralugu tamakkua assigiinngitsut peqqutaallutik taamatut aalajangerneq pivoq. Peqqinnissaq salliutinneqartuarnissaa avaqqunneqarsinnaanngilaq. Tassami ammaassiartoratta oqaatigisinnaavara inuit amerlanerisut angallannerulersimapput, aamma avataaninngaanniit tikittartut amerlanerulersimapput. Taamaammat kommunini killeqarfigitinneqartut taakkua aaqqissuussinerit kommunerisap ataasiakkaap iluani pisinnaasassaapput. Kommunit akimorlugit aaqqissuussinerit pisinnaassanngillat. Tuniluunneq siammariaassappat aqitaanngitsumik siammarnissaa ernumassutigineqassammat. Aamma oqaatigerusuppara naatsorsuutigisariaqaripput tassa maani nunatsinni tunillatsittut soorunami naatsorsuutigisariaqarparput killeqarfiit taamatut ammariartuaarneqarnikuunerat naleqqutaralugu tunillatsissimasut maanga nunatsinnut apuuttartut amerlisinnaassammata. Kisianni pisortat innersuussutaat maleqqissaaritsigit siammarneq pinaveersaartissinnaassavarput. Taannalu Hinnarik ersarinnerusumik nassuiaateqarfigisinnaavaa. Hinnarik, takanna. Tak for det. Maanneeqqippugut aasiit oqaatigissavara covid-19-imut ajornartorsiut nunarsuatsinni annerulersimavoq. Kalaallit Nunaanni ima iluatsitsimatigivugut allaat suli tunillaassuuttumik ajornartorsiuteqalersimanata. Tassa taamatut oqaatigalugu ajunngilluinnaqqissaartumik massakkut ingerlaarpugut. Nunarsuarmi nunat assigiinngitsorpassuit ajortorujorujussuarmik ingerlapput. Tassa massakkutut ingerlaannarnissarput siunertarissavarput. Kimmi oqaatigivaa tassa qanorlu pinngitsoorsinnaanngilarput apuuttoqartarumaarpoq. Tassa pereerpoq aamma peqqissooq. Taamaammat una angalanissamut killilersuineq atuuttoq. Kisianni massakkut piareersimalluarpugut upalungaarsimallutalu. Massakkut maskiinat misissuutit nunap sineriammi arlalinni pigivagut. Taamaattumillu pinaveersaartitsinissaq aamma suli attatiinnassavarput. Taavalu mianereqqissaassavarput tunillaattuussoqariataalissappat sumiiffinni arlalinni tunillaassuteqariataalissappat piareersimalluinnartariaqarpugut. Tassa taamaammat una naalakkersuisunut kaammattuinikuuvugut. Assersuutigalugu aaqqissuussat assigiinngitsut, assersuutigalugu inuit nunat tamaninngaanneersut peqataanissaannut pinnginnissaannik naalakkersuisut kaammattorpagut. Taamatummi pisoqassappat assersuutigalugu tunillaatsissimasumik peqaleriataassappat taava sineriammi Kujataani avannaani kitaanilu kangianilu tunillaassuusimassagaluarpoq. Taamaammat una tamanna pinaveersaartinniarlugu taamatut killilissuivugut taamaaliornikkullu nuna tamakkerlugu tunillaassuutsinissaq pinngitsoortissinnaavarput. Mianersunngikkutta mattussuinerit, killilersuinerit annerusut peqqissinnaapput. Taamaammat oqaatigineqarsinnaavoq tassa ia ajoraluartumik kingunerluuteqarpoq pinaveersaartitsinissatsinni, kisianni uagut isumaqarluinnarpugut allatut ilioratta kingunissai ajornerujussuusinnaapput. Kisianni tassa nuna tamakkerlugu tunillaassuuteqarnissaa ajornerujussuuvoq. Naggataatigut aamma ilanngutilaassavakka Nanortalimmi pisut, angalasoq Nanortalimmukarsimasoq. Pissutsit misissoqqissaarpagut politiit suleqatigalugit. allamik tunillassimasumik peqalernissaa ilimaginngilluinnaqqissaarparput. Kisianni nutaamik tunillatsittoqarsimassagaluarpat ingerlatiinnaavissuaq iliuuseqaqqinnissatsinnut piareersimalluinnarpugut. Assersuutigalugu tassa maskiinat misiligutinut misissuut, taanna atorlugu, piffissami sivikitsuinnami ingerlanerinni paasisaqarpugut. Paasillugulu Nanortalimmi taamatut tunillatsittoqarsimasoq paasivarput uppernarsarlugulu. Sapaatip akunnera matuma siorna. Taanna misiligut aatsaat Nuummut nassiuteqqaarsimassagaluarpoq taavalu kinguaattoornermik ajornerusumillu pisoqarsimasinnaalluni, kisianni qujanartumik Qaqortumi maskiinarput iluaqutigereerikatapparput. Kisianni taamatut ingerlaannassagut, taava suna tamarmi ajunngitsumik ingerlaannassappat eqqaamasariaqarparput. Tassa taanna nappaat, corona inuit qanittumikkaangata qanitsillugit aatsaat tuniluuttarpoq. Immitsinnut ungasikkutta qanillinaveersaarutta taava tuniluussinnaanngilaq. Tassa takuarput aasiit tassa sumiluunniit, sumiikkaluaruttaluunniit sapinngisarput tamaat qanillinaveersaarutta tunillaassuunneq pinaveersaartissinnaavarput. Tassami qanilligutta nappaassuaq taanna tuniluussinnaammat. Naggataatigut Kimmip oqaatigereerai maleruagassat malitassarpassuit taakku pingaaruteqarluinnarput kisianni aamma taakku malitassagut nammineq inuttut iliuuseqarnertigut aamma iliuuseqarnigut taakku pingaaruteqarluinnarput. Hinnerimmut apeqqutigilaarusuppara meeqqat atuarfiannut atualertissat allallu kaffissallertisarnerit taakku eqqaalaarsinnaannginnerai aamma eqqartorneqarsimammat aamma. Ja. Tassa massakkut atuarneq, meeqqat atuarnerat, aasaanerani atuanngiffeqareerutta nalinginnaasumik aallarteqqinnissaat siunertarivarput. Taavalu nunatsinni massakkut tuniluunneq tunillaassuuttoqanngilaq. Taavalu atuarfiit, meeqqat atuarfii ilinniarfiillu nalinginnaasumik ingerlateqqinniarpagut. Kisianni aamma pingaaruteqarpoq tassa maleruagassat pissutsillu mianereqqissaarnissaat. Nalinginnaasumik tassa ataatsimoorrattoqarsinnaavoq, kaffillertortoqarsinnaavoq, kisianni eqqaamaannaavissaarput tassa ileqqorissaarnissamut taavalu eqqiluisaarnissamut tunngasut, taavalu inuppassuunnguanngornaveersaarnissaq eqqaamaqqissaartariaqarpagut. Aamma alla pingaarutilik tassaavoq napparsimagaanni. Tassa imaassinnaavoq covid-19-imik tunillatsinneqarsimasutit. Imaassinnaavoq covid-19 pissutigalugu napparsimasutit. Taamaammat napparsimaguit atuarfimukassanngilatit. Ilinniartussanngilatit, imaluunniit suliartussanngilatit. Tassa taamaaliornikummi tassa tunillaassuuttinneq tunillaassuuttoqarsinnaammat. Massakkut ullutsinni sila kiattaraluartoq, silarluttaraluartorlu angerlarsimaannartariaqarpugut, tassami tunillaassuuttoqannginniassammat. Taava ajornanngippat aaqqissuussinerit silamiissinnaappata, taava silamiinnippata pitsaanerpaassaaq tassa ungasissinnaanerusiassagatta, taava silagisseqqippat taava aneeqqissinnaanngussuugut. Tassa taamaaliornikkut qanillinnaveersaarussi, silami aaqqissuussisarussi, tassa tamaavitta iliuuseqaqataassaagut pinaveersaartitseqataalluta. Taamaalioruttalu Suukka ukua nalunaarummik tunngatillugu. Tassa namminersortut pisortallu ulluunerani neqeroorutaannut atuarfinnut, ilinniarfinnut ilai ilanngullugit atuutissanngillat. Aaqqissuussinermut kommunit allanit peqataasoqarnissaannut inerteqquteqarneq suli atuuppoq. Tamanna aamma nunanit allanit peqataasoqarnissaanut atuutilerpoq. Aaqqissuussinernut aamma pikkorissartitsinerit, isumasioqatigiitsitsinerit assigisaalu ilaatinneqarput. Suli avataanit ilinniartitsisoqarluni pikkorissartitsisoqarsinnaavoq aatsaat peqataasut pikkorissartullu kommunimit ataatsimeerpata. Inini ikuallattoornissamut oqartussaasunut akuerisaanngitsuni annerpaamik inuk ataaseq naqqup annertusiani 4 kvadratmeterimik annertusimiissinnaassaaq. Tassa una ini ataatsimiiffik immaqa 20 kvadratmeteriuvoq, annerpaamik taava inuit tallimat maaniissinnaapput. Aamma tamanna maani atuuppoq. Amerlasoorujussuarnissanut killiliinerit aamma suli atuupput, tassa illit iluani aaqqissuussinermi isersimasinnaasut annerpaamik 50 procentiisa inimi isersimasinnaanerinut malugassat malinneqarpata. Taavalu aamma inuit amerlanerpaamik 100 isersimasinnaapput. Silami aaqqissuussinerni inuit amerlanerpaamik 250-iisinnaapput. Nalunaarutip uumap januaarip 31 2021 ilanngullugu atuutissaaq. Aammalu oqaatigeqqissavarput una nalunaarutit politikkikkut isummerfigineqarnikuuvoq aamma innersuussat naapertorlugit akuerineqarnikuulluni. Uani pisussaat assigiinngitsut eqqarsaatigalugit takusinnaavarput nunarsuarmi sinnerani ineriartorneq kingumut aasiit nuallugu takussaalersoq. Nuna qanimut suleqatigisagut Europa, Qallunaat Nunaat, Islandi ineriartorneq aamma qaffakkiartorarujoorpoq. Taamaammat sukaterinerit allallu avaqqunneqarsinnaanngillat. Oqarsinnaavunga uagut inuiaqatigiit kalaallit iluatsitsilluarsimavugut. Aattuineq pisimanngilaq. Tunillatsitsit avataaninngaanneersut nassartarsimavaat nappaat, erniinnarlu paasineqaraangamik tassa matsinneqartarsimallutik. Aamma arlaleriarlunga qujareerpunga pisortat innersuussutaat malilluarneqarmata innuttaasuninngaanniit maannalu aamma qujassutigeqqissavarput. Taannalu pingaartupilussuuvoq aamma maleqqissallugu siunissami aattuineq maani nunatsinni pissanngippat. Tassami ammaassiartuaarnikuuvugut Danmarkimut, Islandimut, massakkut killeqanngitsumik angalaartoqarsinnaavoq. Taamaammat qularutissaanngilaq maani tunillatsit arlaat periasaassasoq. Siammatsaalinissaa taanna anguniarsarisariaqarparput tamattaalluta ataatsimoorluta. Taakkuupput tusagassiortunut oqaatigerusutakka aamma innuttaasunut naalaartunullu. Massakkut tusagassiortuninngaanniit apeqqut ammaatissagukka. Verna? Qujan. Tassa uani aalajangiisimavarsi silami soorlu annerpaamik inuit 250-iisinnaasut taavalu oqaatigalugu nunatsinni tassa tuniluuttoqanngilaq. GF-ikkut ilungersoraluarput pissartanngorniunnerit ingerlakkusullugit, tuniluuttoqanngilaq taavalu kikkulluunniit nunatsinni tikissinnaalernikuupput, sooruna GM-ertoqarsinnaanngilaq? Taanna naatsorsuulluni taaneqarsinnaavoq imannak. Ammaassiartuaarpugut, ammaassinikuuvugut killeqanngitsumik. Aamma Danmarkimi tuniluunneq qaffakkiartorpoq. Maanga pissappat tuniluunneq ammaassillutalu taamatut timersornermut tunngatillugu inuit suli 250 sipporlugit ataatsimoorsinnaanerat nuna tamakkerlugu siammapiloorsinnaavoq. Aqitaanngitsumik ingerlalersinnaallunilu tassani. Taava aamma aperisaqarsinnaavoq killeqarfigisatat assigiinngitsut sooruna taakkua taamatut pilersinneqartut kommunerujussuit. Timersornerinnaq eqqarsaatigineqanngilaq. kommunerisami innittat tamarmik eqqarsaatigineqarput. Kommunit allaffianni sulisuuppata imaluunniit allamik suliffimmiippata taava kommunerisami taakkua eqqarsaatigalugit nakkutigineqarsinnaassasoq aattuineq tamanna pinaveersaartinnissaa nakkutilluarsinnaassagatsigu susoqariasaassappat. Imaanngitsoq assersuutigalugu Qeqertarsuup Tunua ammaakkutsigit taakkua immikkut isigisariaqarlugit taavalu Upernavik, Uummannaq, Qaanaarlu immikkut isigigalugu taanna allanngorujussuassaaq tassami kommunerujussuit taakkua Ilujunni pissutsit taamaalillutik allanngorassagamik. Taamaammat massakkut inatsisitigut tunngavissat assigiinngitsut naleqqitaralugit taamatut aggulunneqarsimavugut nunarput. Una Hinnarimmuussooq. Der går rygter om det skib, hvor der er en coronavirus-smittet person i, at der har været nogle børn ombord, hvor også besætningen har holdt dem i hånden. Er det der børn blevet testet? Vi har meget grundigt bedt politiet om at undersøge. Politiit misissueqqunikuuagut taakku kikkunnut attaveqarsimanersoq tassa ilumoorpoq. Inuit ikittuinnaat attavigineqarsimapput, qanillattorneqarsimallutillu taanna ilumoorpoq. Inuit peqqilluinnarpasittut misissorneq ajorpagut. Taava pissutigalugu qanillisimanerat qanillerujussuarsimanngimmata kisianni taakkua taassumunnga Nanortalimmiittumut tunillatsinneqarsimasunut qanillisimasut ilisimatippavut, arlaatigut malugisaqassappata nappaammik taava ingerlaannaq peqqinnissaqarfinnut saaffiginnissasut oqarfiginikuuagut. Tassa taamatut iliuuseqarpugut. Tassa inuit covid-19-eqartumut qanillisimappata tassa soorunami misissorneqapallassapput ingerlaannaq, malunniuteqalerpata timit malugippassuk nappaat taava ingerlaannaq saaffiginnissapput. Har været i kontakt med besætningen? Har de fået karantæne, de personer, som har været i kontakt med dem fra skibet? Nej, der er ikke nogen, der har haft kontakt. Simatinneqarpat, misissuinerput naapertorlugu pisariaqarsorisimanngillarput kisianni taamatut attaveqarsimanerat annikittuararsuuvoq. Skibet, skal der udstedes bøder til dem? Det har jo ikke overholdt karantænereglerne. Den slags med bøder, det overlader jeg. Malerugassanik malinnissimannginnerat akiligassiissutigineqarsinnaanngilaq. Taanna politiinut suliakkiutiginissaa isumagitissavarput taamaaliornikkullu tuniluuttoqarnissaa pinaveersaartinniarlugu. Tassa nalunarat kikkut qanoq ittut akiliisinneqarsinnaaneranut tunngatillugu aamma ersarippoq qanoq iliorteqarsinnaava. Kisianni assigiinngitsut qulakkeegassaaqqaartarput. Kisianni umiarsuuq tassa inittaalu piumasaqarfigineqarnikuupput matsissaaqqavusi tassa. Attaveqassanngilasi allanut. Taamaallaat oqarasuaatikkut allatigullu inunnut akileritissanngilasi. Aammalu oqarsinnaavunga ullut 14 qaangiuppata suli napparsimasunik siumugaqarteqassappat umiarsuarmi aamma ullut 14 siuitserneqaqqissuuvoq tamanna. Tamakkua assigiinngitsut qulakkeerneqareerput. Tassa oqaqqissuunga maani nunatsinni innuttaasut peqqissusaat salliutinneqaqattaarpoq aamma salliutinneqartuassooq. Taamaakkami aamma aaqqissuussinerni annertuuni inuit killilersimaarneqarnissaat taanna qitiuvoq. Inuit peqqissusaat tamatta peqqissussarput eqqarsaatigalugu. Aasaanerani tissiartaat tikerarrattorujussuit ingammik kujataani ersipput. Tamakkua arlaatigut qanoq attavigineqarpat suminngaanneernersunersullu? Tassa massakkut taakkua tissiartaat en, to, tre takusinnaasarparput, innuttaasut malinnaasupilussuupput avataaninngaanniit aamma nalunaarsimanngikkaangata ingerlaannaq nalunaarutigineqartarput. Kisianni sapinngisartut tamaat Tamakku assigiinngitsut tissiartaatinik malinnaavigineqarput Arktisk Kommando peqatigalugu. Aamma nunatsinnut nalunaarsussaataaneq tassa pisussaaffigaat amerlanerpaat maani nunatta imartaani pissagaangamik. Taamaammat tassani aqqutigalugu tamakku assigiinngitsut nakkutigineqarput, kisianni innuttaasut eqqummaarittarnerat, alipernaattarnerat aamma malinnaavigisoqilussuuarput. Taamaammat oqaqqissuunga pisortat innersuussutaat maleqqissaaginnassavagut tamattaalluta avataaninngaanniit tikippata arlaatigullu tassa ungasissiseq ingalassimaalaartarlugit taakku inuit allatigullu eqqiluisaarnerit allallu eqqarsaatigalugit iliuuseqartassuugut. Jana. Landslægen, hvad mener du med overfladisk kontakt? Kan du komme med sådan en lidt detaljeret beskrivelse? Hvad er en overfladisk kontakt? Man anser ikke smitte for at ske, eller risikoen for smitte er meget lav. Tassa qanillerujussuarsi, 15 minutsiinnaq issiaqatigiissimagaanni, 1 til 2 meterimi ungasitsigaluni peqatigiissimagaanni, taava tuniluunnissaq ilimananngitsorujussuuvoq. Taamaammat soorunami taava tunilluuttoqarsinnaavoq kisianni pisunnut allanut sanilliullugu tunngaviit aalajangersimasut malinneqartariaqarput. Taamaaliunngikkutta inuiaqatigiit ingerlasinnaanngilagut. Allanik apeqquteqartoqarnianngimmat innuttaasut, naalaartut, isiginnaartut, tamavissi qujassutaqarfigeqqissagussi, ilissi peqqutaallusi ilissilu ataasiakkaat iliuuserisartakkasi naleqqutaralugit iliuuserisartakkasi peqqutaallutik maannakkut nunatsinni tunillatseq ataasiinnaavoq, taannalu avataaninngaanniit tassa takkuttuulluni. Taanna qujanarpoq tamatta peqqissuunissarput eqqarsaatigalugu. Aamma nuannaraara pisortat innersuussutaat maleqqissaarneqartarmata. Soorunami ilaatigut sanioqqutaarneqalaartarsimapput, takusinnaasarparput. Taamaattorli eqqaamassavarput maanna ammaassinikuuvugut nunanut allanut. Inuit amerlanerusut nunatsinni pisaqattaalernikuupput. Imaassinnaavoq arlaata nuallut nassarsimagaa. Taamaammat pisortat innersuussutaat maleqqissaarnissaa eqqarsaatigisariaqarparput. Eqitaarinerit allallu pinaveersaassavagut, assammittarnerit pinaveersaassavagut, maanngaanniit qitserarneq pinaveersaassavarput, tangajussagitta ikisitta peqittarfianut tangajussuugut, tamakkorpassuit malittassavagut. Taamaaliunngikkutta naatsorsuutigisariaqassavarput arlaatigut aattuineq periasaarsinnaasoq. Aamma oqarusuppunga tamavitta soorunami uggorivarput nunatsinni timersornermut tunngatillugu ataatsimoorfiusartut GM-it allallu pisinnaanngimmata. Tamavitta partiit tamarmik. Taamaattorli aattuineq pinaveersaartinniarlugu. Naak nunatsinni tunillatseqartoq ataasiinnaasoq pinaveersaartinniarlugu taamaaliortariaqarsimavugut. Killilersuutit inuit katerisimaarnissaannut tunngatillugu taakkua killilersuutit attanneqarnarnissaat taanna oqariartuutigisimavarput. Avaqqussinnaanngilarput. Nunatsinni aattuineq annertuneq periasaassappat eqqaamassavarput peqqinnissaqarfimmi siniffiit qassiippat, peqqinnissaqarfimmi sulisut qassiippat, aqitaanngitsumillu ingerlariasaassappat, taava kikkunnut saaffiginnissuugut. Avataaninngaanniit taakkua nunat uagutsinnut ikiuimasut maannakkut takusinnaavarput kingumut nualluut aamma siammariartortoq. Taamaammat taakkua ikiuisinnaanerat aamma killeqalissaaq. Taamaammat immitsinnut paarissagutta aamma nunatsinni innuttaasut paarissagutsigu uagut politikkikkut innersuussutip naapertorlugit taamatut aalajangersimavugut. Tamavissi aasarsiorluarisi, pililluarisi, Aamma uteqqikkumaarpugut arlaatigut nutaarsiassaqassappat aammalu sukaterissagaluaruttaluunniit. Tamavissi ajunngikkisi, paaralisi, nuannisarisi. Qujanaq.